Señor Sologny, un di e puntonan tambe ku pa di tempu mi a puntra minister tabata ta kon a para ku e sidunan ku tabata tin na lokual ta Maritim Politie. Hopi biaha hende ta bisa ku kisas e aksidente ku los tuma lugar por a wòrdu prevení si ta tin mihó patruyahe di lama. Esaki ta algu ku bo a tende kisas di desaroyo den esaki? Sí, mi a papia ku un personal di Maritim i nan a splika mi pasobra mi ta nos tambe ta ta bezorg tokante e situashon ei ku bo a kaba di menshoná pero en bèrdat mi a komprondé tin dos sidu ku lo ta na kaminda pa wòrdu poni den funshon. Esei ta e parti bon di esei pero mi ta wòrdu bisa atrobe sidu pa Maritim mi ta haya ku Strandpolitie tambe mester tin su mesun kosnan pa asina por wòrdu ingezet lo mas pronto posibel. Pasobra si nos no lubida bon, Maritim tin su eigen tak i ta na playa. Strandpolitie ta na hotel. Dus nos mester separá e dosnan tambe. Pa ora ku por ta un hende di sali di playa yega Amco, por ta e secondenan òf e minütnan ei tambe ta esensial. Dus mi ta kere nos mester konsentrá den tur sektor, sekshon pa ku e konen por wòrdu tresi dilanti pa por tin e materialnan nesesario.